Aduh, badan gua sakit ini udah 3 hari. Apa ya, Mama? Kayak sakit kita ini, meriang. Lo tunggu juga, udah kita ke dokter deh yuk. Kita anterin ke klinik. Iya, ayo. Ya, Iya. Saya nyari helm dulu sama orang ya. Ah, iya. Nggak bisa saya meganginnya. Tungguin. Iya. Nah, ini helm. Ah, Apa sih nih? Maaf Pak Haji, saya buru-buru. Mau ngapain sih lo? Mau nganterin ayam mama sakit. Kita apaan? Nggak tahu dah, udah kesurupan, udah galau, udah ngaco ngomongnya. Terus gimana? Udah sekalian dah, minta tolong lah buat megangin dia yuk. Mau duduk mana? Bawa ke klinik, anterin dia, kesian yuk. Nggak saya sendirian, mumpung pada Pak Haji nih. Ayo, Udah ya udah, jalan ya. Ya, kesianan dia. Udah ya udah. Tuh, Pak Haji. Wah, iya ini. Lihat tuh. Enteng apa? Lagi sakit saya, Pak Haji. Udah berapa hari? Udah 3 hari, Pak Haji. Chat, ini bukan penyakit biasa ini. Udah bawa ke klinik aja dulu. Kesianan. Agak kurang pinter baik. Nggak usah. Suruh minum obat dulu klinik. Udah yuk, mau yuk. Ya udah boleh yuk. Ceburin kayak emang. Iya. Berat juga ya. Yalah, lo susah banget lo. Lepasin kambing kacang. Udah, udah, Chat. Batu ah. Bang. Yalah. Berat amat sih pada lo. Sih, ono yang mama tinggalan ono. Ah lu bagaimana sih? Putar, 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 putar. Ah, elah lu. Orang pengen ditinggal lu. Ah, Nggak tahu gua. terus, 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 putar. Udah di sini, angkat tuh. Angkat lagi dah. Angkat lagi tuh. Udah. Orang tuh jatuh begini. Aduh. Udah, naikin di tengah naik, aja. Naik, naik, tengah, naik tengah. Naik langsung. Ah, elah lu. Tolong putar. Nah. Wah, elah. Waalaikumsalam. Dok, minta tolong nih. Preman sakit udah 3 hari nggak tahu kenapa. Ada apa ini? Ini preman nggak tahu apa disumpahin orang kali ini. Malah orang mulu. Sumpahin orang. Heeh. Waduh, udah berapa lama begini? 3 hari nggak ngerti. Hari. Oh, Waduh, coba sini saya pegang dulu. Waduh, ini mah parah kayaknya ini. ya apa kasih obat apa Iya, gitu? kita cek dulu dah. Udah. Naik meja. Nih. Pak, periksa dulu ya, Pak ya. Ya, silakan. Ya. Lu mau orang kesambet dibawa ke klinik. Ah, kalau kita udah bingung mau bawa kemana, bingung darurat daripada dia mati. Ini mah yang gua rasain bukan penyakit medis ini mah. Apa? Kudu sembur. Masa sih? Ini coba dah, ntar lu liatin dah. Kagak ada hasilnya pasti. Kita lihat abis minum obat aja gimana. Ya. Lihat reaksi obatnya. Ya udah dah kita. Lah, suara apaan itu? Au. Au. Rusak apa ya? Rusak kali ini. Kagak topinya. Sekali lagi. Au. Au. Suara apaan ini? Buset dah. Coba, coba, coba. Oh, ini mah parah ini. Waduh, kacau ini mah dah. Udah dah, saya kasih obat dah. Yuk, bangun, yuk, bangun, bangun. Bangun, bangun, bangun. Waduh, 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 kacau ini bapak-bapak. Gimana maksudnya dok? Jadi ini tuh penyakit rada-rada lain ini mah. Lah, lain bagaimana? Iya, emang awal mulanya ini bagaimana? Apa dia ini digigit anjing? Wah, kurang tahu juga masalahnya dia preman, malah kayak tukang dagang. Oh begitu. Ah. Jadi ini dia kena rabies dok. Mungkin bisa jadi. Tadi saya periksa pakai gini-ginian nih. Itu suaranya aneh-aneh, ada suara anjing, suara bemo. Korek. Iya. Terus gimana dok? Tapi tetap tenang aja. Ini saya kasih resep ya. Ntar ditebus aja di apotek ya. Oke. Ya, jadi begitu. Saya mah curiganya ini mendingan bawa ke orang pinter bae dah. Oh, sembur. Iya, begitu. Kan Bang, ngobrol lu apa sembur. Tapi tetap harus pakai obat juga. Ya. Diobatin dulu. Ya udah nih. Ya udah. Makasih, Dok, ya. Iya. Biar cepat sembuh. Ini nggak bisa dirawat sini nih. Ah, nggak bisa, kagak terima. Iya. Lu bawa pulang dah buruan dah, balain bae. Udah, makasih, Dok, ya. Iya. Nyambung aku bae. Udah, udah. Aduh, kacau, kacau. Baru itu nemuin pasien kayak begitu. Kecil berat banget dapat dosa yang kerja nih. Dudukin jatah. Minum obat itu. Nih, minum obat dari dokter. Sehari tiga kali. Ureh lu. Gimana rasanya? Ini salah obat ini dia. Lah, aku takut salah lah. Pak Haji mau kemana? Tanggung jawab ini. Ureh lu. Mau kemana? Aku tinggal juga mendingan lah.